Yie mbuo mingh nzong se yie mbuo zuqc nziec yietc norm mbaengx, nziec norm mbaengx hlang haic nyei. Maaih biaa ciqv, guv ciqv bei. O, yie mbuo naaiv gauh, naaiv gauh mbaang gox. Mangc gaax naaiv. Yie mbuo qiex taux huaav nyei, yie maiv gaengh taux. Naaiv, naaiv gauh mbaang nzengc aqv. Naaiv mbuo mienh muoz mangc, mbaang taux ndiev ndiev mingh. Naaiv lorqc, naaiv gauh kuv zorqv gauh zoux mbaang nzengc naaiv. O, gauh se gan naaiv mingh, yaac zuqc yangh nau. O, duqv lauh deix mv daaih. Naaiv yangh aqv. Yietc liuz maiv gaengh buatc. Hnangv deix mbaang jiex mbuo mangc gaax naaiv. Mbaang nzengc gauh. Wuov m'ndaaix nzengc nzengc ndiev. Nyanc ndau faaux. Lamh taux dorngx aqv. Daaih i norm ziangh hoc jiex. Ndaaux ei mbaangh. Mv gaengh maaih haaix dauh daaih jiex. Ndorqc mbouc wuov ndiav maaih deix jou waac nzueic gorngv waac. Nziex mingh gaeqv oc. Naaiv zanc ziux zengv yie oc. Ziux gopv nyei. Wuov ziouc gopv sa nyungc maiv hnangv ziouc gong fai? Yie hnamv daaih dangh mbuox bungx ndaaix mingh. Yaac nor, naaiv, taux ndau naaiv, duqv deix orqc. Deix gaux nyanc aqv. Mv deix ziou gopv se ninh se zoux ndie oc, mbuo mienh muoz-doic. Deix nzomz ninh yie daaih gorngv bun mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv dongh mv deix ziou gopv ninh zoux ndie, ndie-mbiev. Naaiv zoux ndie-mbiev hnangv haaix. Mbuo mienh muoz-doic maaih deix mbuo kungx hiuv duqv nyanc hnangv oc, hiuv duqv. Naaiv se yietc diuh lai, zoux ndie, yietc diuh lai daaih mbuo zouv daaih nyanc hnangv, maiv hiuv duqv naaiv se yietc diuh ndie. Deix yie nzomc mingh yie daaih gorngv, a'hneiv naaiv maiv maaih ziangh hoc. Wuov dauh aengx mbaangh. Ih hnoi daaih mbaang camv guaax. Deix yie gaeqv dauh deix hlauv. Gaeqv dauh deix hlauv nzunc mingh zoux gomh lamh oc naaiv. Ndau guei mbaang orqc. Ndau se zungv bieqc taux yie mbuo nyei hlaax lorqc. Mbuo nyei la'haux se ndau maah. Naaiv oc mbuo mienh muoz-doic, naaiv se yie mbuo nyei la'haux lorqc. La'haux se naaiv lorqc. Ih hnoi yie daaih ziux bun mbuo mienh muoz mangc. Nzong naaiv nyei hnoi ngomh bieqc daaih. La'haux se hnangv nor deix oc. O, naaiv se la'haux. Ninh naaic ziangh zengv ga'ndiev guaan naaiv. Naaiv lorqc. La'haux naaiv. Daaih naaiv siqv siqv naaiv orqc. Ziangh zengv siqv siqv naaiv. Daaih maaih norm gaeng. Maaih norm gaeng mau ih hnoi hitv daaih duih mbiungc. Qaqv wuov, mv deix norm ga'nangc gitv. Naaiv oc. Oc, mv deix se la'haux. Naaiv qiux diqv dien ndau ndaangc. Dangh yie mbuo mingh ndiev, yie qiux naaiv. La'haux se hnangv deix lorqc. Naaiv diuc naaiv zoux ndie, naaiv zoux ndie henv haic nyei. Gorngv taux wuov mbuo mienh muoz, mbuo nyei ga'sie, mbuo haiz ga'sie namx, ga'sie mun namx naaic, mbuo gaeqv naaiv daaih nyanc, nyanc ninh nyim, ninh yaac zoux duqv ga'sie mun ndie. Haaix dauh mbuo nyei ga'sie yangh yaac zoux duqv ndie. Naaiv lorqc. Naaiv ih hnoi yie mbuo naaiv duih mbiungc daaih. Haiz duih mbiungc yie mbuo bueix zengv yietc ndie. Ndau maaih, naaiv yie mbuo naaiv yietc zong, guonv maiv gaengh nzong yie mbuo mingh huaav ndaangc daaih i norm ziangh hoc qiex, se taux naaiv ndau aqv. Naaiv lorqc. Baac mbiaangc oc. Aengx taux yie faaux hniev. Naaiv mbaang daaih. Dongh hnangv nor gauh yaauc nyei. Gunv hitv nor ziangh hoc mbaang. Duih mbiungc ba'laqc hlo daaih haaix lauh zungv mbaang nzengc. Deix se mbuo gaeqv deix, gaeqv haaix deix hlo se gaeqv taux 10 lam se maaiz i jaan hei daaih se zoux gauh lam aqv. Naaiv lorqc, mangc taux mbuo mienh muoz-doic mangc yie mbuo naaiv. Yie mbuo zoux gong nyei gauh se hnangv deix. Duqv lauh haic maiv ziux bun mbuo mangc orqc. Daaih yietc gatv daaih kaax. Naaiv lorqc. Nor se la'gorx biouv oc mbuo mienh muoz-doic. Nor singx daaih yie mbuo heuc zoux la'gorx biouv lorqc. Naaiv ninh ziangh zengv ndau guaaic naaiv. Ninh ziangh zengv ndau guaaic naaiv, nor singx daaih yie mbuo naaiv heuc la'gorx biouv oc. Aengx wuov norm la'haux siqv siqv wuov se ninh ziangh ga'ndiev, ziangh ga'ndiev naaic se heuc la'haux biouv. Nor zungv zoux ndie oc mbuo mienh muoz-doic. Hnitv nor yie maiv gaengh maaih ziangh hoc ziux. Deix yie nzuonx mingh yie daaih gorngv bun mbuo muangx mbuo hiuv duqv. Naaiv se diuh naaiv mbuo oix nongc, mbuo zoux nqaai, zuov taux ninh zuoqc daaih, zoux nqaai daaih mbuo maeqv ninh nyei wuov deix ngaanh daaih mbuo puix nqaai. Hnitv nor yie an zengv ndau. An zengv ndau. M'deix la'gorx biouv nor yie mbuo naaiv zungv maaih camv. Aa dangh mingh taux huaav wuov nzong yie ziux daaih bun mbuo mangc. Hnitv nor maiv gaengh maaih ziangh hoc gorngv. Naaiv lorqc. Hnitv yie mbuo mingh nzong se yie mbuo zuqc nziec yietc norm mbaengx, yietc norm mbaengx hlang haic nyei. Maaih biaa ciqv, guv ciqv bei. Hnangv dauh gan yie se gan maiv gan se gan baeqc diuh. Hnangv gorngv mingh mborqv jaax. Bueix zengv hnangv wuov zanc buoz-dueix, bueix zengv yie ndie maeng. Ih zanc se bueix yie ndie baeqc. Mingh i norm ziangh hoc cingx daaih taux yangh gauv. I norm ziangh hoc lengh cingx daaih taux la'haux nyei dorngx. Aengx domh naaiv nzong naaiv se aengx daaih 30 buon. Wuov naaiv gengh maaih ndie camv. Naaiv deix ndie-zou hlaaix ndiev nziaamv nor hlaaix. Deix daaih gorngv maaih wuov ndaangh, ndaangh mbuo zieqv duon nor hlaaix wuov. Maaih ndaangh yiem huaav maah. Hlo meih nongc nyei. Mv zeiz yiem huaav nyei, yiem qaqv, qaqv wuov nzong. Diuh ndie lorqc. Naaiv mbuo mienh muoz-doic dangh cuv. Dangh cuv oc, naaiv se ndie oc. Mbuo cuv gu'nyuoz fim daaih. Naaiv oc, cuv gu'nyuoz fim daaih nongc. Haaix dauh mienh muoz mbuo oix hiuv duqv ninh nongc zoux haaix nyungc ndie nor mbuo lorz yie wuov buoqv video wuov maaih. Ih hnoi maiv maaih ziangh hoc gorngv. O, yie kaaix wuov diuh gauv yangh hlang aqv. Ndau se maaih wuov diuh ndau wuov hieh lorz nziouv biouv oc. Hieh lorz nziouv mbuo heuc zoux normh nziaaux wuov. Naaiv fai mienh mbuo daaih yangh naaiv, yangh wuov zungv tei wuov. Yie nziex yangh ndau. Meih caux yie yangh. Daaux nzuonx yangh ndau aac. Yangh ndau nziouc zungv duqv nyei bei. O, yangh ndau se mbiorqc haic oc. Mbiorqc gorngv zungv yangh duqv. Ndau lorqc, yietc zangc se gauh yiem naaiv. Ndiangx naaiv, naaiv se geh daaih zoux biauv aqv. Naaiv oc, mbuo mienh muonz deix se wuov lorz gorqv dongh deix lorqc. Mv zeiz. Naaiv lorz gorqv ni, ziangh naaiv guaix lorqc. Deix se lorz gorqv lorqc.